Í þessari upptöku að þá ætla ég að fara í hvernig maður býr til vefsíðu í WordPress og ég er að hugsa þetta fyrir þann sem ekki hefur áður unnið í WordPress og er bara alveg að byrja og þá mæli ég með því að byrja bara að fara á wordpress.com og búa sér til aðgang þar, hægt að velja að starta website eða get startið þarna í hodninu og hérna setur þú inn netfangið þitt, velur þér eitthvað notendanafn og byrja til password og smellir á að búa til aðgang og hérna getur maður ákveðið sem þetta er fyrsta spurning sem hún farði er ert að fara að gera blogg, ert að fara að gera vefsíðu fyrir business og svona meira professional, ætlar að fara að búa til sem sagt verslun á netinu og ef maður ætlar að búa til svona bara vefsíður að auðvitað en segi hvað er markmið, viltu sína portfóljó og vinnuna þína, viltu búa til meira svona fyrir fyrirtækið, viltu meira bara búa til blogg. Þannig að ég ætla bara að velja professional núna. Og hvað endur ég að job title? Ok, segjum bara að ég sé artist. Og þetta er, já, nafnið sem kemur eftir. Þannig að ég ætla bara að hafa nafnið mitt núna eftir, maður getur haft það eitthvað allt annað seinna. Þetta sem kemur eftir, svo breytir maður því. Þannig að þá lítir þetta svona út með við þetta þema. Og svo er hérna til að búa til, sem sagt, einhvað lén. Og það er í ókeypis útgáfunni að þá er maður raunar bara með wordpress.com. Þannig að ég ætla að setja að prófa að sjá hvað gerist Sigurbjörg, sjá hvað gerist Sigurbjörg.art. Þá kemur hérna með tillögur fyrir mig. Þannig að hérna væri Sigurbjörg1565617748.wordpress og er það ókeypis sem er alveg hræðilegt lén. Þannig að, og um leiðu ég fer hérna að sjá það hérna aðeins niður þá þarf ég að fara að borga fyrir. Þannig að hérna er nú eitthvað ókeypis, frí. Ok. Það verður svo rætt að velja það á super.blog eða design eða org eða... Já. Já, þannig að þetta er kannski passi ykkur svolítið á þessu. Hérna séu þið, það er ókeypis að byrja, en þegar þið þurfa endurnýja að þá þurfa að borga 40 ári og 22 ári. Þannig að þó að sé ókeypis núna að byrja skulu ekki fara þangað. Velji þetta því það er líka frítt áfram og lendi ekki ykkur auka reikningum. Þannig að svo þetta að þið ættu lén og vildi nota það og vera tilbúin að borga fyrir að geyma það hér. Þá getið þið nota það. En ég ætla bara að leita mér að. Ég ætla að prófa hérna CEO svo laust. Hvað gerist þá? Prófa bara fullt nafn, það er mjög líklega það sé laust. Sigurbjörg.wordpress.com, það er ókeypis, þannig að ég ætla að nota það. Og svo kemur hérna auðvitað stóru stöðum að reyna að selja manni, borga fjórar eða átta eða eitthvað meira á mánuði. En hérna eruð með pick a plan. Not sure yet, start við það free site, þannig að það veljið þið að sjálfsögðu. Það þýðir við það að þið fáið auglýsingar inn á vefinn, en þetta er svona fínt til að byrja, til að fatta hvernig maður líkar þetta, hvernig er að vinna og annars slíkt. Þannig að þá er bara, já, vefurinn minn raunverulega bara allan að komin upp og nú get ég fara að vinna í hann. Þetta, hérna er ég komin í það sem að er í boði, að búa til í síðuna og það sem er að skipta mestu máli er hérna design, þar sem að ég get breytt þema og breytt þemanu og site er þar sem ég get skrifa síður, það er svona statistikkar, venjulegar vefsíður og post er blogg, frettir, greinar og annað slíkt sem að setur inn.
Og hérna er media, það er svona hvað sem maður er með myndina sínar og annað slíkt. Og þurfum ekki að pæla í þessu bili. Þannig að þetta er aðalega þetta tvennt og media sem er að skipta máli. Og svo að hönnunni, þannig að ef við skoðum, hérna undir tools, að þá eru, svo þetta að sjá plugin, en í ókeypisútgáfunni að þá er oft ekkert leyft að setja inn plugin, þannig að maður er svolítið takmarkaður. Og undir manage ef þau viljið leyfa fleirum að vera að vinna í síðunni, til dæmis í hópaverkefnum, fólk eru margir sem vilja vinna sömu síðu, þá er þetta að bjóða fólki hérna að koma inn. Þannig að ég get ákveðið það að ég ætla að bjóða, segjum bara sjálfur mér, á öðru e-maili og ég vil gera mig að til dæmis editor eða svo þannig ég geti sett inn eða ég bara öðrum administrator eða einhver sem má bara setja inn efni. Þannig að maður verður svona að ráða ákveða hvað hvar er. Og svo getur maður búið skrifa hérna við bara eitthvað vertu með eða bara síðan tilbúin. Þannig að eitthvað sem er og svo sendir maður boð á viðkomandi og viðkomandi fær e-mail um það og getur komið inn. Þannig að og svo getið alltaf farið hérna aftur eins og hérna núna er komin ein manneskja í teimið en að því hún er ekki sást, og hérna getið séð fengið allar upplýsingar um það hverjum þess er ég sem búin að bjóða og ef hún svarar ekki þá getið sendt hennar í send invite. Þannig að þetta er til að bjóða fólki að koma inn. Ég ætla ekkert að fara í þetta bili. Ef við skoðum design að þá förum við í þemun. Mér finnst alltaf ágætt að byrja á að skoða þemað. Og að því ég valdi hana eitthvað, hún valdi sjálf þetta þema út frá því að ég vildi vera svona, búið svona portfólíó fyrir sjálfa mig. En við þannig að ef það var blogg eða business þá þannig að það var annað. En maður getur alltaf að fara hérna og skipta um þema. Og þannig að hér er alveg fullt af þemum í boði. Og það er sum þemu kosta og sum er ókeypis. Þannig að maður þarf svolítið að passa á því. En eins og þetta þema sem ég er með, þá ætla ég hérna bara að sjá það, fá hérna information um það. Og hérna þá get ég skoða hvernig lítur út, þannig að hérna er auðvitað aðalmyndin rest. Ég býður upp á að ég hafi samfélagsmiðlatenglana mína þar fyrir neðan. Og síðan að því að munið þetta er svona að þetta er fyrir professionalt, eitthvað þú vilt sýna með ljósmyndir eða eitthvað slíkt. Og svo get ég búið til hérna svona cover, þar sem er svona ykkur upplýsingar, auglýsingar með eitthvað. Hérna er svona grúpa af einhverjum myndum og texta, maður getur sagt frá kannski um sjálfan sig eða eitthvað slíkt. Og búið til form, hann er þetta tema og svo flottu fóter, þú getur hérna eftir með, er maður með samfélagsmiðluna, eða hér. En auðvitað er þetta líka stillingaratriði sem maður getur sjálf breytt hvar maður er aðsettur og annað slíkt. Þannig að þetta tema finnst mér nú bara lítið ágætt lót. Og hérna getur maður svona skoða hvað er hægt að gera í þessu þema. Og neðst eru leiðbeiningar, hvernig á að búa, create a custom website menu þannig að svona, og hvernig á að setja upp social links menu þannig að hér eru mjög fína leiðbeiningar. Í örglega ég segi ekki sem mjög fína, en það allan eru upptökur um þetta. Þannig að mér líst bara ágætlega á þetta. En ef ég hefði viljað skipta um þema, fyrir bara tilbaka, þetta heita hérna bak, að þá vist myndi ég bara að velja annað þema. Þetta til dæmis og tvíklikka á það. Og hérna er ég núna að skoða hvernig þetta þema lítur út. Myndi frekar velja þetta heldur en hitt. Og ef ég vildi það þá myndi ég bara segja activate og það er ókeypis hjá því.
Og hérna er hennar Open Live Demo sem maður getur séð hvernig þemað lítur út. Þannig að það lítur okkur ljóð þegar maður komið sína eigin myndir inn í þetta. En ég er þessum að halda mig bara við þema sem ég var með. En þetta getur líka átt leið alveg ótrúlega mikil vinna í því að ákveða þema. Það er alveg lúmst. En, og þá get ég valið hérna, annarkort Customize hérna núna, því undir Themes, eða farið hingað og valið Customize. Smella það. Og þá sjáum við hér, eru svona nokkur hlutir, þetta er bara hvað vilt það sé titillin, þetta er titillin sem kemur í nefst. Ef ég myndi vilja hafa eitthvað undir, bara, sem bara artist. Og þetta er svona, já bara, svona icon sem kemur hérna öst, hérna upp í hóttinu. Og svo hvað vill maður hafa neðst í, sem sagt, fætinum. Og það er eftir því sem að, sko, sem sagt, kaupir þeimu og þá býðs manni meira hér. En þetta bara er ég orðin sáttu, en ég ætla að breyta publish, fer tilbaka. Þetta er, hérna fer ég að setja upp valmyndina, en ég er ekkert komið með neitt ennþá til að setja þær upp, þannig að ég ætla að láta hana bara vera í bili. Þetta ég vildi breyta einhverju. Leifum er ekki í þessar ókeypis útgáfu, þannig að það er, þetta er svo að CSS er kóði til að til dæmis að hafa áhrif á útlit og liti og uppsetningu á vefnum. Þannig í þessar ókeypis útgáfu þá fáum við það ekki. Þetta er svona widget, ef við vildum, þetta þema býður okkur að setja svona widget, það geta verið svona sökkíkjum að svo, svona litli hlutir eins og já, vil setja kalender, dagatal, viltu setja kontaktupplýsingar og kort til dæmis hvar á staðsetur, viltu bara setja inn HTML kóða yfir eitthvað sem þú vilt vísa, Facebook page patching eða með page og viltu kannski að koma neðst og fleiri. Það er nú bara grafadar, það er bara þó nokkuð mikið af Twitter vilt tengja það, það búið til ykkur á viðburði þannig að hér er þetta að setja svona ýmislegt inn, en þetta þema býður okkur bara að setja í fótinn, en það er til þema sem myndi leiða að setja að þú ræður auðvitað hvar þú býr til mismöndi widget. Og þannig að við erum með blogg að þá er hérna allums archives, gumblogg, ráða yfirlega því mánuðum og kategóris eru flokkar sem getur sett blogg í, en eins og hér kemur það og kategóri cloud er svona merkingar tags sem hún getur merkt á blogginn og þá og smellir að það byrtist allt upp. Þannig að hér er þetta að setja svona ýmislegt, en við ætlum ekki að gera hér. Í byli, og svo er Homepage Settings. Hérna, þetta er svolítið mikilvægt, því hérna ákveður maður, ok, ég vil að þessi síða hennar sem heitir Home sé forsíða mín, og ég vil eitthvað annað síða til dæmis að ég verið með blogg, þá vel ég það hér, en ég er ekki komin inn að síðu til að setja henninn. Þannig að það er ekkert að gera. Þannig að ég ætla og ég þarf aftur að koma inn, alveg definitely hefur ég að setja upp síður. Má að sjá, og nú til að setja inn efni á síðu, til að setja efnin á síðu, og þá fer ég hérna í Site og í Pages, þá er ég að byggja upp síðuna, þannig ég smelli þar á, þá fæ ég upp þær síður sem eru til og það er núna búið að búa til síðu fyrir mig sem heitir Home og þannig að sem er þá forsíða mín. Og þannig að ég þarf þá ekkert að vera að búa hann til, hún er komin, við erum bara að breyta henni sér það. Og svo býð ég hérna til aðra síðu, hvað ætla ég að búa til? Það er þetta betra að ákveða hvað maður ætlar að gera áður maður byrjar. Þetta, hérna er hún með svona layout tilbúin fyrir mig sem að ég get unnið inn í. Þannig að þú getur oft, maður getur oft fengið svona aðeins flottara útlit. Sem við ætla að velja að gera portfólió. Og ætla ég að nota þetta layout sem heitir portfólió layout. Og hérna sér maður svona alls konar upplýsingar sem maður getur breytt inn undir dokuments.
Þannig getur maður breytt layoutinu setna mér. Ef þetta feature image væri að maður vildi hafa mynd hérna efst uppi. Það er stundum í svona ef það er cover kallað. Þannig að, en allavega ég ætla ekki að vera að hérna, ef þú vilt leifa að kommenta, ég mæl ekki með því, það er verið svo, mér að hakka WordPress síðu svo mikið, þannig að best að hafa sem slökkt sem mest að þessu. Og hérna er ákveðma röðunina, til dæmis forsíðan er nummer 1, segjum að ég vil hafa portfóljó nummer 3, já 3, eða 2, og hérna ef hún ætti að vera undir síðan þá myndi ég velja það líka hér. Þannig að hérna er þetta að skipta málu. Þetta er undir Documents og undir Page Attributes. Skipti málu, maður notar þetta mikið. Svo segir maður bara annarkort Save Draft, þú vilt ekki segja þetta, ég mér bara best að setja allt út. Þannig að er engin með vest, slúðan að minna hvað sem er, skiptir engu máli. Segir bara Publish. Og þá er þetta adressan á síðuna. Og förum hérna tilbaka, búum til fleiri síður, ég ætla að búa til síður núna um mig, about, bara þrjár síður, plain. Hérna ætla ég bara að velja þessa og þetta útlit, ef ég vil búa til alveg frá grunni þá myndi ég velja hérna blank. Ég ætla að nota þetta. Og ég ætla að hafa þetta alveg mér alltaf aftast, þannig að ég set bara hérna nógu hátt, háa tölu, bara nýju eða eitthvað. Ef ég skildi búið til ykkur auka síður á milli, þá er þessi alveg örugglega aftast. Og það er raunar ekkert meira hér en bara að segja publish. Nei, ég búið til eina blogg síðu, ég held að það veri sniðut. Publish, loka þessu. Og fara svo hérna tilbaka. Og við ætlum að búa til bloggsíðu. Já, og þá segir bara vel hérna blank, use blank layout og skrifa blogg. Og fer hérna að sjá inn í dokuments hérna aftast og bloggi vil ég hafa næst síðast. Þannig ég set bara 8 á það því ég var með 9 í about. Hérna er ef maður vildi breyta layoutinu. En ég ætla ekkert að fylgja því. Og ég ætla bara að segja publish á þetta. Og þá eiginlega verði ég að fara og setja inn allan eitt blogg. Ef ég fer undir posts, þá byrja ég að búti blogg. Og hérna setja ég add new post. Fyrsta WordPress síðan minn. Hér kemur texti. Sem ég skrifa. Við ætlum að setja æfiferina undir Documents. Það geti sett líka inn feature image, geti sett inn mynd. Ég vil ekki leifa komment eða pingpong. Mælu með að taka það af. Fáðu of mikið, fáðu bara ruslin. Að þá ætla ég að velja mér einhverja mynd. Og ég get, þetta sagt, farið að náði einhverja nýja mynd. Og maður sjá, ég ætla bara að fara undir hérna. Ups. Ekki hér, eitthvað undir myndir, pictures. Lítur eitthvað að vera þar, eitthvað mynd hérna frá háskólanum. Jöp, til dæmis þessi rafnar hérna sem eru mjög fallegir. Og vel hana.
þá fer það eftir raunar, ég veit ekki ennþá hvernig þetta þema vinnur með það, en ef ég vildi bæta við hér mynd til dæmis, til að setja einn, skulum bara ná í aðra mynd hér, upload. Hérna mynd af aðbyggingu. Segjum bara að ég myndi vera að setja þetta út. Þá skulum við sjá. Ef ég ætla að tengja síðan bloggið inn á bloggsíðuna, það kemur mér fyrir design aftur og fer núna í customize. Má getur alltaf farið þangað aftur og aftur til að gera breytingar. Hérna fer maður þá undir homepage settings og velur þá hérna núna blogg og publish. Ja, og síðan loggu þessu hér. Mér langar að sjá hvort að síðan minn sem komin út. Sigurbjörg Jóhannesdóttir wordpress.com. Við sjáum það að það er engir tenglar eða valmynd komin. Það er bara þessi forsíða og mér langar nú að það lunsa þetta virki. Þeir eru alltaf að reyna að selja manni, þannig að passa ykkur á þessu. Velja hennar skip purchase. Setjum bara hérna. Já, þeir eru ennþá að reyna að selja mér. Þannig að við heldum bara, þannig að ég get ennþá breytt nafninu. Og velja bara skikkur, persis og fyrir nút. Þannig að við höldum áfram. Ég ætla ekki að vera að setja síðu út í bili. En þannig að þið geti gert það. Fer aftur hérna á síðuna. Og nú ætla ég að búa til menjú. Og það er hérna undir menjús. Og hérna fer ég þá í Create New Menu. Og það er prímari menu, hérna getið líka búið fyrir samfélagsmiðlan ykkar og annars slíkt, þannig að ég myndi bara að kalla þetta aðalvalmynd, ekki mislum stöðum. Og next. Hérna sjáðu að þið setið inn, ef myndu velja þetta automatically, þá myndu bara allt sjálfkrafa. Það síður sem þið búið tilkominn. Eða þá að þið gera bara manjál, takið af.
Og svo hérna add items. Og þá viltu hafa home. Þannig að það kemur, svo hérna kemur fyrsti tengillinn. Svo vil ég hafa portfólió, nr. 2. Ég vil hafa blogg, nr. 3. Og ég vil hafa about síðast. Þannig að hérna koma þá fjórar tengingar. Og svo þegar maður er sáttur, að þá smellir maður hér á publish. Og lokar. Og þá getur maður farið hér á milli. Síðan virkar. Ekki mjög fallegt blogg. Þannig að þetta er svona fyrstu skrefin í að setja síðan út og svo launsæt að sjálfsögðu þegar eru tilbúin að setja hann út.